Dros y flwyddyn diwethaf ni wedi bod yn weddol brysur. Ni wedi tywelu bach nawr, cos ni yn y brifysgol a mae pawb wedi sort of mynd their own separate ways, ond na, ni dal at y gilydd. A wrth i ni fynd i'r brifysgol, nath ni ryddhau'r album newydd, sydd yn mynd yn eitha da. A enwebiad gyda'r selar am record hir newydd gorau, sydd yn really good. Wel, fe wedi ni wedi gwneud rhan fwyaf o pethau nawr, ar dechrau'r flwyddyn, achos ni'n gwybod bod ni'n gyd yn mynd bant wedyn. So, wnaethon ni'n... Pryd ddechrau ni'n recordo'r album? No mis Ebrill? Ages ago. Mis Ebrill, a newid gael ryddhau nawr. A wedyn ni Steddfod, yn eitha brysur yn Steddfod, neu ni? Brysur iawn dros y haf, ie. Cwbl o gigs yn Steddfod. Ar daith a stwff hwnna. A wedyn recordo'r gweddill yr album, ie. Ni wedi tywelu bach na. Wel, ni ddim yn gigio llawer tra bod ni'n brifysgol. Wel, fi yn Gaerdydd, mae Llew yn Oxford, a mae Steff yn Llundain, a mae Kell yn, Pontaman. So, mae'n anodd iawn gigio yn nghanol y tymor a marfer a recordo. So ni jyst wedi trefnu cwrdd lan yn pryd bynnag ni'n gallu am bythefnos, am wythnos neu benwythnos yn rhywbeth, jyst i recordo a sgwennu. So, ni dal yn mynd, ond mae jyst bach yn anoddach yn ystod y tymor. Bydd ni'n warin Steddfod a cwbl o gigs fan'na. A falle, fi'n meddwl recordo falle bach dros yr haf. Wel, ni'n gobeithio, ti byd ni? Trio cael EP neu falle un o'r album, chwan, nhw'n dibynnu faint o amser. So ni wedi gael amser i sgwennu dim byd newydd na. Ond, can weld beth yna. A gobeithio mynd o'r daith to a stwff. Gobeithio. So ni'n eitha optimistic. Nath Theatr yr Urdd sort of comisiynu ni i sgwennu a perfformio ar music am eu sioe gerdd nhw Cysgu'n Brysur, sef un y teitl un o caneuon ni. A ath hwnna'n briliant dros yr haf, oedd cwrs yn Llangrannog a wedyn sioe yn Peer Pressure, y clwb yn Aberystwyth, lle eitha od i gael sioe, ond ath mor dda, a mae rhyw grybwyll bod hwnna'n mynd i ddod nôl rhywbryd haf nesaf. Chi wedi bod yn gobeithio, ti ni? Maen nhw'n gobeithio dod o fy nôl i deithio, ond so ni'n siŵr to. Mae'r pedwar o ni yn eitha... Wel, ni wastad wedi bod yn berfformwyr, chymod. Mae'r pedwar o ni wedi gwneud stwff yn y Steddfod a sioeau gwahanol yn yr ysgol at y fas a stwff. So, ni gyd yn joio theatr, so if it doesn't work out, falle.